Tag kis no rov qab cub tau nas npaum no na. Kuv niaj hnub thaij tab sis mas tus tswv cuab tsis yog kuv, kuv yog tus tswv thaij na. Nej sim saib seb mas, ib tshais ntawm no thiab, tshais no ces yog iPhone tshais os, peb ces tseem muab ib co coj los hau noj, twb tsis tau thaij thiab. Cov ntawd muab txhoov rau lauj kaub tag ces tsis xam lawm, xam cov no xwb. Ub, tus ib kab laj nas, nas coob tiag tiag, teb chaws no nplog nplog tsis paub cuab, peb thiaj txawj cuab xwb. Ui ui ui, xuas tsis pom ib tug lawm, ntsia hauv xov tooj xuas tsis pom ib tug. Tsawg tus suav, suav peb saib, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj. Ua, kaum rooj mag cuaj tus tiag sav. Cov no ces yog tag kis no xwb na. Nag hmo ces twb tsis mus suav, yog mus suav thiab mas ntshe haj yam mag. Peb nyuam tuaj tau tsawg hnub ne, hnub no hnub thib plaub tias nyab yom. Hnub thib plaub twb cuab mag no 98 tus, ces ntxiv nag hmo twb yog 10 tus thiab ne. Thawj hnub twb yog cuaj tus ne, ces nag hmo twb yog 10 tus thiab ne, ces twb yog 28 tug yom. 28 tus ntag lauj. Ua twb yog tsis khoom suav, yog khoom suav mas ntshe haj yam mag os. Nej tsis tuaj na, nyob teb chaws ntawm no mas nas coob li coob na, peb tuaj ces yeej tsis xiam nyiaj yuav zaub kiag na, tsis tuaj teb no teb phem tsawv los yus xav tias tsis laib yuav zaub ces tuaj. Lam luaj kheev zog qhov tias yus niaj hnub rho nyiaj mus yuav zaub tim tab laj na. Tej paj tsawb ub no los ntau ntau tsis tuaj noj na, tsis laib yuav zaub li. Tos lawv ib txhia mus tom teb ib xyoos ib xyoos tsis kam los tsev los tseem yog los tsev tsis muaj nyiaj yuav zaub na. Tam sim no ces yuav muab sau coj mus phais hlawv na. Ho kuv ces kuv vam tib co no xwb. Ub, ntshe npaj no yuav hnyuv nas noj as. Teb ntwg no, dai ncw hna no ntuj. Tib co taub hau nas mas zoo no tiag, hnub no ces tuaj ua rog nas puag nram no. Nej tsis tuaj peb ua rog nas na cov phooj ywg sawv daws. Nej cov tsis kam tuaj teb, peb tuaj teb ces tos peb xav tuaj tseem zoo no tiag. Nas mas coob tshaj plaws li. Nej leej twg tias xav tuaj nrog peb ua rog nas ces tuaj na. Tag kis no sawv ntxov ces thaij li ntawm no. Hnub no yog li cas ne, 16 los 15 os? 15 los 16 tsis paub. Cuab tau nas coob tiag tiag li na. Coj nej los saib cov hau hauv no na, tseem tshuav ib co hau hauv no thiab na. Hauv no yog ob tug thiab na. Hau xyaw paj tsawb yeej tsis rau kua ntau, rau me ncua kom paj tsawb siav xwb na. Saib seb tej tug ncej puab mas loj loj li no xwb. Tej lub paj tsawb no mas ntxim qab tshaj plaws li na lawv na, tiam sis mas tsis yog ntxim qab xwb, yeej qab heev kawg nkaus li na. No mas qab qab tas zog na. Nyob rau teb chaws Xeev Khuam tau ntau xyoo no tsis tau noj tej no, tuaj noj tej no. Ub, qhav tiag tiag, noj tsis dhuav kiag li. Yog thaum twg kuv dhuav no kuv mam qhia nej paub. Yog nej leej twg hais tias noj thiab no ces sau ntawv rau kuv, sau ntawv rau kuv xa ib co pub rau nej noj. Kuv vov kiag rau yuav muab tsaws na, tsis pub nej saib. Thaij li no rau nej saib xwb, tom no yog lauj kaub mov na. Peb lub neej nyob toj siab txheej thaud, nco nco lub neej txheej thaud ces tuaj nrhiav lub neej txheej thaud na. Lub neej qub qab ces zoo li no xwb, peb tuaj nyob teb chaws no. Zaum no yuav tuaj nrhiav seb puas muaj tej nplej ntaus cua ntxiag rau yus ntag lauj. Ces kuv thaij li no xwb, nyob rau tag kis sawv ntxov kuv mam thaij dua rau nej saib na, hais tias cua laib npaum li cas ntxiv na.